Bizle şimdi canlı bağda Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bar. Keliñiz onı selâmlayıq. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı künler. Merhaba, sizlerge de hayırlı künler. Sinaver ağa, keliñiz sizlerle beraberlikte, demek, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ çıqışını, soñra bundan evel yapqan press-konferentsiyasını ve şimdi ki aslında vaziyetni, Ukraina etrafında olğan vaziyetni, halqara toplulıqnıñ reaktsiyalarını beraberlikte analiz etmege tırışayıq. Demek, Zelenskıynıñ çıqışından başlaycaq olsaq, işte tünevinki asıl da millet vekillerine muracaatını begendiñizmi? İşte, begenmek men diñledim ve inşalla, inşalla onı, nasıl sizge aytayım, bu Ukrainağa millet vekillerine ve Ukrainağa olğan muracaatnı amelge keçirmek yollarını baqarıq ve adımlarını baqarıq. Men tek o taraftan bu meselelerge yanaşam. Niçün degende, er bir aytqan sözni, elbet, işanamız, velâkin onı hayatqa keçirilgen adımlarını baqmaq kerekmiz. Mına, Qırım platformasını aytıp keçti Ukraina prezidenti ve demek aytqanına köre, şimdi Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında qabul etilecek nevbetteki rezolütsiyada Qırım platforması da aytılıp keçile ve demek Birleşken Milletlerniñ bu Qırım platformasına böyle halqara teşkilât statusı berilmesi beklenile eken. Aslında, mına, Birleşken Milletler böyle statusnı bere bilelermi ve bu, yani ne añlamğa kele Qırım platforması böyle bir halqara teşkilâtmı olacaq? Nasıl köresiñiz, aslında bu aytılğannı nasıl qabul ettiñiz? Doğrusını aytqanda, bu yerde bu meseleni biraz zor añlamaq, niçün degende, eger de biz bu kibi meselelerni talil etecek olsaq, böyle şekilde onı yönelişini biz bilmeyik. Niçün degende, men añlayım, yani Qırım platforması böyle bir meydançıq olğanını qabul etem ve onıñ vastasınen ep areketler yapmaq, çalışmaq bu halqara cemaatnen, ve lâkin teşkilât şekilinde status qabul alınmasını, bu yerde men onı doğru dep körmeyim, niçün degende, bu, bilesiñ, bu, bu kibi Statuslar, statuslar bar, velâkin o başqa bir şekillengen meseleler çezilmesinde men bilem. Amma bu kibi men, maña doğrusını aytqanda, qıyın şimdi bu sualge cevap bermen içün degende, İşte ne oña teklif etken insanlar ne şekilinde bu meseleni çezilmek yollarını köreler bu vastasınen, böyle status vastasınen. Men ebet daa onı eşitmedim ve maña qıyın şimdi onı köz ögüne ketirip, bir de bir talil etmek. Yoq, yani, mına men añlamağa tırışam, e, Qırım platformasınıñ inauguratsion sammitini biz bir yıl devamında beklegen edik ve niayet, demek, Qırım platformasınıñ inauguratsion sammiti yazda, 23 avgustta ötkerildi ve biz epimiz, işte, muvafaqiyetli şekilde ötkerilgenini körgen edik ve faqat Eñ esas sual, bundan soñra ne olacaq? İşte ötkerildi platforma, bundan soñra ne? Yani ne bekley bizni? Ve şimdi Zelenskıy aytqanına köre, Birleşken Milletler yanında böyle bir institut, bu Qırım platformasınıñ institutsionalizatsiyasını yapmağa istey ekenler. Yani bu nenen farqlanacaq zaten diger yüz bergen ve olğan halqara teşkilâtlarnıñ faaliyetlerinden ve qabul etken rezolütsiyalarından ilâhre, yani bu bir farqı olmalı da. Bilesiñ, keliñ biz bu meseleni biraz başqaca baqayıq. Asılında. Şimdi Ukraina bu Qırım platformanı teşkil etken neticesinde dünyağa neni bildirtti? Bu, birinciden, Ukraina işğal etilgen Qırımnıñ azat etilmesi olğan meselesi müim olğanını tasdıqladı, bu birinciden, ve ekinciden, eñ esas, onı bu arbiy küçlerge esaslanıp turıp azat etilmesi degil de, siyasiy, diplomatik usullarınen, diplomatik vastasınen onı işğalden qurtarmaq meselesi. Bu bu alda, bu alda ekseriyetnen de, ondan da ğayrı, o, yani böyle bir Qırım platformasınıñ ofisini qurdı. Ve men añlağanıma köre, bu ofis devam etmek kerek edi, işlep çıqarmaq kerek bu öz körünişini, mehanizmlerini, rezolütsiyalarnıñ proyektlerini ve nisbetten devletlernen çalışmaq ve olarnen bir fikirlerge kelişip turıp, soñra, yani bu assambleya olamı, OON Assambleyası olamı ya da Sovet Bezopasnosti olamı, olarnıñ ögüne çıqarıp bu rezolütsiyalarnı qabul ettirmek ve o vastasınen basqını küçleştirmek Rusiyege ve ahır soñu, ebet, añlayıq, ahır soñu böyleliknen Qırımnı işğalden qurtarmaq. Albuki şimdi eger bu teşkilâ, bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanına şekillenecek olsa, Nasıl añlamaq kerek? Şimdi bu ofis, mındaki olğan ofis, yani OONğa, bu Nyu-Yorkqa keçecek ve anda OONnıñ yanına işni alıp baracaq. Amma kene de şu meselelerni biraz endi mında degil de, işlep çıqarılması anda yerinde, bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ binasında qaysı bir odanı, qaysı o binasında ofisini açıp turıp çalışacaq degenine bara. Men onı şimdi biraz başqaca añlap olamayım. Niçün degende, ebet, o, onıñ, OONnıñ yanında çoq böyle bir teşkilâtlar bar, amma o, bu platforma, platforma o biraz başqa bir, bu ayrı qaysı bir institutsional nesi degil de, Bu, aytayıq, böyle bir mesele üstünde birleşken fikirdaşlar masası. Amma mına mına kene de rezolütsiyalar meselesine qaytamız ki, ya, bilmeyim, Qırım platformasında 46 memleket bar, e, yani iştirakçi olaraq. Birleşken Milletler Teşkilâtında 196 memleket mevcut, men yañlışmasam, ğaliba 196. Qırım platforması çerçivesinde Qırım ile qabul etilecek rezolütsiya ve Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyası tarafından bu künge qadar qabul etilgen bir çoq rezolütsiyalar zaten mevcut, zaten olar bar, beş İnsan aqları boyunca, dört militarizatsiya sualleri boyunca. Yani ne farq olacaq? Mına Qırım platforması farqlanmalı, farqlanmalı da bir ceetten, mına zaten halqara teşkilâtlarnıñ mevcudiy bu rezolütsiyalarından. Men bunı añlamağa tırışam. Mında bilesiz, men siziñ aytqanıñızğa qoşulam. Niçün degende, bizler añlamaq kerekmiz, bizler neni istey. Eger de bu 46 devletniñ 160 devlet yapmaq bu bir mesele, niçün degende, onıñ sayısını ep arttırmağa mümkün, ve lâkin Rusiye nasıl rezolütsiyaların qabul rezolütsiyalarında. kösterilgen şartlarnı amelge keçirmey, qabul etmey, inkâr ete ve ilâhre, ve öyleliknen devam etecek. Amma bizler şimdi o sayılarnı arttırmaq degil de, niçün degende, eger de bu 46 devletniñ böyle köz ögüne keçirecek olsaq, bu dünya ekonomikini aslında, men bellesem, çoq bir qaysı bir fayızını teşkil etken devletler. Bu, siz bağışlar, sebep, onıñ içinde yoqtır Çin memleketi, velâkin Avropa Birleşmesi, Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşmiş Milletler, o iqtisadiy tarafından Amerika özü üçten bir payını teşkil ete dünya iqtisadınıñ. Soñra Avropa bar. Onıñ içün men bellesem, mında sayı artından raqamlarnen iş tutmayıp, böyle bir mehanizmlerni tüşünip tapmaq kerek, tesiri olacaq mehanizmlerni tüşünip tapıp, teklif etip, olarnı işlettirmek. Menimce, bu tarafı, bu yolnı baqmaq kerekmiz. Mümkün, Zanzibarnı da qoşma, velâkin ondan çoq fayda körecekmizmi, misal olaraq. Men mıtlaq şimdi Zanzibarnı köz ögüne almayım. E, mümkün, 46 olmaz, 56 olur. Amma onı tesiri ne qadar olacağını añlamaq kerekmiz. Onıñ içün biz bu şeylerni köz ögüne alğanda, men, doğrusını aytqanda, maña şimdi qıyın aytma, bular bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında institutsional şekilinde çalışacaq, işte, onı teklif etken insanlar belkim köredir, belkim qaysı bir inceliklerini daa çoq köredirler, biledirler. Yani mında mesele daa global mında mesele asılda daa global tura. Böyle baqacaq olsaq, Qırım platforması Birleşken Milletlerden daa quvetli olması kerek. Çünki Birleşken Milletler zaten rezolütsiyalarnı qabul ete, zaten 46 devletten fazlası da qol tuta. Mına Birleşken Milletlerniñ yaqında, demek, yañı rezolütsiyası qabul etilmesi kerek dekabrniñ ortalarında. Zaten olar bu rezolütsiya işlerini alıp baralar. Amma Qırım platformasınıñ daa da küçlü olması, daa da quvetli olması kibi böyle bir vazife ögünde turğan kibi körüne. Çünki bu bir yañı platforma. Vaqıt deñişti, zamanlar deñişti. 1946 senesinden alacaq olsaq, Birleşken Milletlerni çoq fazla deñişmeler anda kirsetilmedi ustavına, qaideler ve quralları çoq fazla deñişilmedi. Amma dünya deñişti, memleketler parçalandı, yañı memleketler meydanğa keldi, bazı topraqlar azat etildi, digerleri Qırım kibi işğal etildi. Yani Qırım platforması boynuna daa fazla böyle bir vazifelerni almaq kerek kibi körüne, degilmi? Yoq, bu yerde men biraz razı degilim, niçün degende, o alda endi bu Qırım platforması öz ögünde turğan meseleniñ üstünde degil de, umumen global meselelernen üstünde, global meselelerini çezmek peşinde olacaq. Ya kim bilsin, belki de Qırımnıñ azat etilgeninden soñra yañı böyle bir miroporâdok qurula bile, bunı kimse bilmey ki, yani biz şimdi bunı da gipotetik şekilde muzakere etemiz. E. Yoq, keliñ, keliñ, bu Qırım platforması Qırımnıñ işğalden qurtarmaqnen oğraşsın da, bu global meselelerini de belkim unutmaq kerekmey, velâkin global meselelerini çezmek usulları, olarnıñ mehanizmleri biraz Başqa bu meseleler üstünde Ukraina devlet şekilinde, Ukrainanıñ temsilciligi bar. Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında Ukrainanıñ temsilciligi bar. Ondan da ğayrı, eger de böyle terence ögrenip alsaq, Ukraina devlet olaraq bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ nesinde, asılında institutında pek çoq regional ve saa boyunca, saa boyunca büyük bir teşkilâtlar bar ve o teşkilâtlarğa aza şekilinde kirip çalışadır. Onıñ içün men bellesem, işte belkim, belkim o teşkilâtnıñ işini köz ögüne alıp turıp, oña beñzerek işni quracaq oladırlar. Onıñ içün men aytam da, şimdi qıyın aytma, velâkin, velâkin biz yaqın arada, yaqın arada men bellesem, bu sual, bu turğan sualge cevabını körerik, niçün degende, o tünevin çıqışında ilân etti ve o ilânnıñ adımlarını biz yaqında, men bellesem, eşiterik ve körerik. Bunen beraberlikte, mına, Sinaver ağa, siznen laf etmege istegenim daa müim bir mesele bar. Mına, keçenleri siz de eşitkendirsiñiz, Aqrusiye sözde Cumhurbaşqanı Aleksandr Lukaşenkonıñ Qırımnıñ işte Rusiyege ait olğanını qabul etkenini ve, demek, Qırımnı ziyaret etmege istegenini. Yani ne tüşünesiñiz bunıñle bağlı? Ne mana çıqarmağa mümkün aytqanlarından? Bilesiñiz, Lukaşenkonıñ aytışısı, ana o bazirgânlıqqa beñzerek, bazirgânnıñ aytışına beñzedi. Niçün degende, onı şimdi Ukrainağa çoq büyük can ağırtuvı olğanını biz eşitemiz, köremiz ve Bunıñ neticesinde bu informatsiya, bu kibi pozitsiyasını bildirtti. Niçün degende, daa yaqında, asılında Rusiye onı çoqtan bekley edi, Lukaşenko tanır Qırımnı Rusiyege kirgenini tanıraq qabul etecek. Amma neçündir Lukaşenko aşıqmay edi ve bu kibi mesele Rusiye beklegen dayın bu mesele çezilmey edi. Amma bu şimdi soñki vaziyetlernen bağlı olaraq ve Ukrainanıñ Belorusiya olğan nisbetinen Belorusiya olğan pozitsiyasını biraz sıqlaşqanıñ neticesinde Lukaşenko da deral öz pozitsiyasını biraz böyle şekilde bildirtmeye tırıştı. Amma men razım, bazı ukrain bu politologları ayttılar, onı aytqanını eşittik, endi ne şekilde adım atacağını ve ne şekilde asılında yapacaqım, aytqanını amelge keçirecekim, o alda baqarıq. Men bellesem, bu yerde Kulebanı aytqanı, menimce, çoq doğru oldı, onıñ içün bekleyik. Lukaşenko onı mıtlaq men yaparım degenge aytmağandır, biraz biraz qorquzmaq maqsadınen aytqandır. İşte, bekleyik. Ya qorquzmaq asılında kimni, men ne içün bilesiz, mana ne külkünçli bu meselede, kimni nenen qorqutmağa, çünki zaten bu tsivilizatsion dünya dep aytalar da, tsivilizatsion dünyanıñ qabul etmegen bir prezidentiniñ Qırımnı qabul etip ya da qabul etmemesiniñ ne manası bar asılda, bu sanki iç bir manasız kibi körüne bu. Asılında dünyada şimdi çoq mantıqsız Bu doğru. adımlarnı köremiz, velâkin oña baqmadan dünyanı olğan şekilinde qabul etmek kerekmiz, doğrumı? Niçün degende, o belkim şimdi siz böyle baqacaq olsañız, doğrusını aytqanda, Bu Belorusiye sıñırın, Belorusiyanen, Beyaz Rusiyanen Poloniyanıñ sıñırında olıp keçken bu muacirler meselesi, meselesi bir kereden Lukaşenkonı kene de adını çıqarttı, onı yükseltken dayın oldı. Er alda o aqqında başladılar laf etmeye. Siz bilesiz, bazı insanlar o şeylerin çoq şeylerge emiyet bere ve bu böyle kibi pozitsiyalarnı qabul etip, özüni bir qaysı bir şahs şekilinde duya başlay. Bilmeyim. Yani böyle biraz egonı tatmin etmek kibi körüne. E, e, o mıtlaq. Ondan ögüne asılında endi çoqtan Lukaşenko aqqında Avropa unutqan edi, doğru? Ebet. Endi çoqtan onı bu, şimdi endi onı prezident kibi de qabul etmeyler. Velâkin bazı, bazı bir devletlerniñ adımları böyle bir şey köstere ki, bilesiñ, o oyun Rusiyenen alıp barılğan oyun. Mında Lukaşenkonı o oyunda işletmek, işletmege tırışqan dayın böyle bir neler, adımlar körüne. İşte, ne aytacağım da bu yerde. Onıñ içün Lukaşenko şimdi Qırımğa barğanınıñ özünde mıtlaq ana Birleşmiş Milletler Teşkilâtı Qırımnı Rusiye toprağı diye qabul etmeycek. Bu tek Lukaşenkonıñ şahsınen, onıñ etrafında. O daa beter özüniñ vaziyetini beterleştirecek. Ve men bellesem, o qadar sersem degildir, deyim. Siz baqıñ, Yanukoviç şimdi qayda çıqıp ola Rusiyede? Yarın bir kün Lukaşenko Rusiyeniñ çevresinden nerge çıqıp olacaq? Ermenistanğamı ya da daa qayda? Yuqarıda aytıp keçkenimiz Zanzibarğa belki? E, belki. Sağ oluñız. Eger olar tek o devletni qabul etse, ne bermegen Alla? Taqip etecemiz. Yapsın adımlarını, e. E, öyle olsa, bu vaziyetni taqip etecemiz. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, yayınımızğa bağlanıp, meraqlı böyle subet biznen alıp barğanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Sinaver Kadırov, milliy areket iştirakçisi, bizle canlı bağda edi ve biz onen em Qırım platforması, em de halqara böyle arenada yüz bergen soñki vaziyetlerini muzakere ettik.